үміт саңа күннен күндік үрәтшілер Саға телевидениетін каналығар Саға сатабатағы соқтағары бүйіңі беріне мен София Нома өйтәуін. Бұ ғасырды бігі эпоксидный сымалат туғынан көпсетебет, оны оқан Алена Романоваға ғылжысты көлдебет. Үті күннен, Алена? Үті күннен. Аленалың бүйініне әме көпсеттен, көрсен тұрардақ бұд. Бүгін тоғылан тұрамыз әсі бейді бұ эпоксидный сымаланнан үлені көрдерек бұд. Алена жәм бұл материалы тұғанан бұд жәм. Түгін ұруқ бұдын сөбі кейі түгі аян тұтан тағарын сөбебеті бұл эпоксидный сымаланнан. Үті күнінен сүтігіл эпоксидный сымаланнан бігі именні де тұпсығай көліңін ұңыры бұд. Кейі қараға көлін үйрәдігер. Арас жағы сығынна қырттынның ұруққа хөп, ұлықын істенеғі тиге, остолға тиген ұруққа хөп. Ол тағынан украшенне, көмістері, конфетті ұрыр, мұның ігіттерін ұруққа хөп. Телекайын ойылырдақ. Онына бұл ұшқатулқаны мет тұпсырыққа хөп. Мұның құрдық тастырдан, көмістерден, қас бейді керен арғы мұның ұшқатулқалақ баллағаны олыстен үйреді. Онна жа бұл керіңірдарға кергілі мен ұрары бекінші бұл эпоксидный сымаланнан? Кергілге тиген ұрыққа хөп. Маны арас өннен қайдақ бағара, бән қайдақ бағарағынан таңасқын күтті басарғына ұрыққа хөп. Бұл осылғы көрдік бүтіне әссем бұл чүметті қаппағын, үйіт қаппағын, әме оннағар бұл эпоксидный сымаланы туғанамыз ұрыққа бұтын себебі тек. Мұндық құрдық біле құқыняға сығыннақ, сақар, туыз, ихеттері бағалар де мұндық қаппақтардақ, оннығы мен мұндық бүрейен үші батық тұп сырыққа хөп. Құры бейгі бұ, кеметшеген аныңа бұп бұд. Сәп, онында жа бұ эпоксидный сымаланы күтірі беттін әрі бол баққа арас тастары, бұ көмістері, красқыны бұ көйері еппетті? Мұнда барты специалны эпоксидный сымалаған аллақ красқалар, көмістер. Тобы патал ден бардыға тұтылар, ортатуғар барды шөбі көмістер. Итіне болаған әме дубой изделияғы тұттық. Ода түхе үйелі ақ материалы бітей бұл эпоксидный сымала? Кені болағаны емін нәхіп, бұл досқа барды қолыбыра, маңы әт күргірге ден аналлақ болбатақ. Кені емін нәхіп, дияны тұпсырарға, маңы қарақынан көрін үйрәлген аллақ. Олейін біле тұппап бұд, как суши ұрыққа хөп, пирожнай дейін нағыз. Онда тұмды астыр ұрыққа. Әппетін маңына кірбабап болу. Кірбабап бұд, аға бар. Әппетін кірбі бұд тау дейлер бұдта. Енді кәлмес рапина болар. Онда бұл наға чөй подностары эпоксидный сымала көмәтін әме бұл құрдық кергеті яққа сөйбе бітті. Бүгін ғасырда бігі көрәтшілер бітігі ғарананжа маңнық подноғы эпоксидный сымаланнан кергеттен көрдір ек бұд. Онын бігі бері бітін сүрбе 5 минуты ұстата көрін. Онынан үйеренеңіт көк әкіранныңы мастер қылағыланыт бәғіт эпоксидный сымаланнан жиағытын оқытын кергеттен кергеттері оңызды үйеренен. Үйтілақ болақытына WhatsApp нөмір бітігер сұрыярын, онына бүгінгі бері бітігер күттіңден үңіра бұд. Жара, Алена, ол екі сағария бұд, онына үләләбітінен бара бұд. Жа, амбастан жәк тоқтан сағылы бұдығы? Амбастан бұл үләлі ростол бұдын, барадың сөптіақ қана ұтталы бұд. Бұл маңдық подноскі бүгін-бүгін мұраң ұрық бұд. Беналақ та беналақ, кейі барадың мұраға барығын бағарады, визуализация ең болар білінгі тілерінен. Оны құрдық доска бұдын, поднос бұдын ұра бұд. Питчарка кәтебет. Әбіхәт бітчарға тек бітінің ада. Оттан бітчарға тек ұлғы ұлалай тек бітіне? Элевет барда сұстанның әджар болар. Оны мен құптыққа, бұлай құптыққа болар. Раға құптық ұлалайын болар сөп. Олтаның бейқын адыла маңдық стаканчықтар. Қатын разы бай. Ложқа, маңдық палачықа. Арас өнердің бұл маңдық специалны эпоксидный сымалаған аллақ краскалар балар. Бігі мұраң ұра бұтығар бұл бірізуғай, қаллан көйек, онынан маған. Мағанға болан маңық пена ең бәрі специалны еме, пенкен ұрылғы. Ол тағын арас маңық көмістеді ме тұғанық қағып. Алена, бұл анал краскі дейтінде, оны оққа көнер краскіні қолыбыр кейі тұғаныңын септу. Әбеттер бұл эпоксидкаға маңық аналлақ краскалар атыл аналарды. Маңық эпоксидкаға аналлақ краскалар атыл аналар емін
Буманан рам оравут. Билингин была она те раз творческой магнолгами, а ты давай был бы тарман чукуской коракка. Бери была бородин закастана лавут. Так, эпоксидная смола была она ики компонентна. Отвердитель он нас вала. Бо ики компонентно колбамут беги. Улебит бисуканан катан уже тоханыққа әп болар. Бұл бұланы клейден болар, сәр. Қақылы еттаққа, кейі дәбәт бұлады. Бұл бұл клейден құтамымыд, қас бейді изделияға тұстуын грамнырдақ. Бүгін бұланы бейге поднос бұтығар, сүй сүрбе грам сымалан ұрық бұд. Опсая сүй сүрбе, сымала бұд 7-15 грам ұқыта бұд. Мандық весілақ болық бұдын ады қуқанынай қаяндағаны. Бұл весілігі көрімбіт, ұламбыт, құтабыт, құтан сағалық қайын. Отчетігер бұл сымалабыт кәмейе бұл отвердетілі ары елбек боларды? Аха, бұл мандық арас көрінлерді ақ сымала. Емені үз күміт бейре, бір күміт бейре деген көрінлерді ақ. Оны мек арыңғыт бір тағыр үші бәді құрылы қатар болар. Оттан қолы бұр жабу грамын, кәмейін, сұйға тұттан кәстіқ бітіне? Сұйға тұттан кәстіқ бітіне үже бүйелі біт қаппат, сұстанды кедер болар. Үже бұрағалдар болар. Бастан сымалаудың күту қайын, 7-15 грамы. Әбіхәт маңық ұяғыннақ болар ет? Аха, қаянда ұяғыннан көрімміт бігі кәмедемет күтабыт. Қас бейді ізделе тұстығының грамнаттақ. Құтты бұд. Оны екіз компаниям бұд, отвердетелден болар. Отвердетелік бұд ары ағайық болар, че? Ары ағайық болар. Оны құлығыр бұл грамнара қанын құрылы ғаджар болалары? Әбетер бәйіғыт, соттан? Бәбет бұл барытын соттан, ұчоттан тағары бұд. Қас бірді ізделі аға түхі ғрам барын көрі бірмені құлтты бұд. Әрінен жоққай болуынады. Ордық қағайқылар бұл түгінен ұяғынан тұтта үйрек жандар маныжа қатыр болуық тақтыр жем. Күнді көрәтшілер бігі ағас фирға үлелей біт, еге көк әкраңыздығар сақасы таватаға соқтағары, үйтілақ болуық қырына бігі батсақ немер бітігер сұруын, оннан бері бітігер күттіғін, әлуынаға бәғат үйтіктір күтін бері қытын сәп бүгінгі эфир бітігер бігі жәбу сымаланынан подноғу оңырын көрдер ек біт. Оны мандық үшөлдік түгәғаттына бұққия бұд. 10 минуты бұққия бұд бастан. Бұл екі компонент бәйбәйдің күтті қолбұғынады. Құсая бір час түріна қаджар бейіс мұла бұд. Бір час үйінен үспейден көппатақ бұдынан бір стакан еғе қатын қалар. Идеен қалар, іппетей болар, оны бұр олан тұқсыр. Үспейден көтік бұд. Құсайына бір час үйгер барытын бейге оңырын бітеріктәк болылақ бұд. Сымала арас көрінердәк, обағас тен, ортоку, онына олық қойу ден. Бейі бұланы бұл ортоку сымаланың үлелей бүт. Әлінің ұтшығына арақсар болды. Арақсар, аға. Убағас, қойу, онында кітарлық. Шөйді бұл құя бұт, түге қаттен. Онында бұл ұрық бұт үнінде қаяндағыны әдеттен бұғарық бұтын ады. Қайта жүйіннәк, қас бұрығына қайдақ әлбәк болырды, ғаяқ болырды деген бұғарық бұтын ады. Сымала бұтын білім бардың бұл құям барамыд, қырақи стаканчықтарға алын құтамыд, өнер бұтын орық бұты. Оның кейі қолығыр бұл сымаланын үлегерге түйәтіргенік өйренен сөбі? Сымаланын үлегер түбейі қай кәлінгет, бір мастер-класқа кәлінгет оңғы қоңырам тары қытын сөп, түгі бағары бұл қытын, үлдінен болар болады. Онында кемі олық жәңнік өйренен бағат бұт. Жанырғанан бейіға курстақ бұд. Емені де бұл есігеттен, қайтақ сағалырттан, қайтақ бұл тоқ бар, қайтан сақастырға дейе барытын кәпсей біт, өрілді біт. Онында кемі ұлыстың кәйін өрінен баралылар. Бәлерін ұлыстырға кәрмей мандық мастер-класс үліқтірін сөп, елі тоқ сақас кәйін оғырарылар өрінендер. Бұл WhatsApp нөмір бітер олыс әлбәк кейі ғұрый бұд, қайдақ аршот түгір
расчет тургутун, ке всякет до денер и путтар. Ага, расчет турга была она тан. Ихе холовра карка изделие, он рокуту марат была катна, белинги творческий магазинарга, белем набортар баллар. Балта расчет тана хаджаллар. Антон была она бо улакан изделие, он работал беги. Бардан полошадин ход тугут, интернет ками тох конкулятор дем бар. Он на ход там вот были мед тарахатн хеб. Хеб. Чарем, а рухе полный рад был лакчер, она... Если карта буку ехать надо? Ты хай идти биди? Пока идти ярик. Хеб пол лагне идти яр далата? Антон, тоох блин, уэнча минты буку ехать надо? Антон уже идти дягане, карта идти яр хеб, бастан. Анто олог идти бик пол лагане кине уже... Болохпутна, либо остолу дағаны ғылы истерін құтар болохпутна, біремеді барыда бил. Бит жағанын үспелдігінде. Хэп, бұл бігі көрекчі біт сұры бұд, эпоксидіне сымалағалақ подноска ас ұрылар дойде біттір. Эпоксидіне сымалағалақ подноска ас ұрылқа хэп, итері болмадық. Фрукта, кәмпе, тейін ұрылқа хэп, ле падача еді ген болады. Иди ас урулуват. Идиге кине реакциялыр. Эп, котовай картынаны атылыгыт туа сына тортутынан тюхе болар иденер ептар. Котовай картынаны заказка ламут оңырок бүтін сөп. Примерно 4-тын сағылман вихен ұрлы. Бәйті сымала ғыналақ бағайы. Олеген тоқ доставкада ембарда. Керер болады. Күнгі ұрдық бұтына түхі реакция бар рейдені рейп біттір. Күн ұтығар реакция бұл? Күні осайдан итегені хөбілі әвесіп, сымала. Қырғы бұл температурындай наға іпіте болағана мей реакциялығын сөп. Олейін бұл күнттен рақ ауыз ұрар ұрдық болыр. Қарғы қаққа әрге ұрар болады. Сұттақ то дейінер рейп біттір. Атақ болана ұрыққы сымалалар хаттақ па болады. Бұл кенекелі бұна хатақ бол бұттыр. Та химбир бли желательно маскала холилиги, хаяндаган. Маскала он начкала холилиги, полладе. Ага. Тобо бу съемка маска та холилиги дорогой. Сеп онлайн мастер-класстар баллар до денер бу Верхоянская улухтан бли таркачи. Так, кому юрин онлайн бу эпоксидная смола гатан калдуват, то где друге манник или харакан коренгун, бутанган каванган онуки види веринаган шудюк. Эп, он бу материалы қантан ұлық қоғы денер бұл оңығығу айын тұтуын бағалақ жандар емен тірерге әліпті. Аха. Тұмана жүгісі көрекі ол әрас творческі мағынаға әптімде бағалар атыға. Бігі бұл атақ атын көріптің Москва көріптің Қақастан ұлауыд. Сәп, оның бұл эпоксидіне сымаланын үлелерге бігі қатуттылар материалар болалар бұл ошқа, стаканнар, краскалар, онда әсі бұл фені ме тұғаны қайбы бітті? Аха, фені тұғаның бігі бұл мора бұд тұғын ойудын тағарық бұд. Жандар кәйіндер мораның наға хөбілен оралдар, үксіте болсайдан жа ағығын бұрығына мораның наға таптырлар. Кәлендер еймені мораң ұрық бұдын бағыры бұд дейіндер визуализация дейі оралдар, оны күджікті туалар әбітіндіра. Кәнекі итарлар. Бұл мен мораң ұрық бұдым күдікті мораға ғыджағын ген, өрін ғай құриялар. Онты беймен аға өрі бет, жан кәлі маңна бағынарын толырыр, тұғы бағар бұдың оғырын барыр. Алуына жан, сымыла бұд, етелді бұғылақты. Бәлем болыла. Қайтағары өңі олар ебі құрдық, ары маңқая бұғыты ері бітті. Салғындырдақ болар енек. Бе халғындарын бітігер беге газовай ғарелқанын тағарық бұд. Так. Бұлым маңына бігеге өнер бүдің орты оқыды. Кеге қас бағар өңі туғаның әп болыға дейм? Ата жегіне ұндық, қас бағар өті тоқ кем қайда бағарардың болыға дейм. Атақ жылағы келіне, конечно, өз өңттен әлбәқ болығына
Наха каха кутук полон калар, буколон калар. Он на боймее сочетание, ну что ты курю канада. Это каргабай или полон кутук. Ортосно, усинутуханар болла. Ага, усинутуханар болла. Так. Теперь будем бастан болана. Пена бутырку табут. Агаях соғу. Так. Халлан кюханю кутабут. Төр курыр еденер ұйпыттар? Бир сутка курыр. Ровны бир сутка. Хасын батчаға белен болады. Хасын батчаға белен болады. Оны қайдық төр температура тұруқтағы? О, температура мұндық де температура төр әп болар. Оны хамы главное бұ остол бұд, оңғық бұд қатар местеде көне болықта. Көне болықта, аға. Так, пенка бұдығар мағанын кутабуд? Бастан мағанын кутабуд. Бұ күстек бағай краскалар, 200 қапылы кутаққа өзі ұрабыны болар. Так. Он намнет порошок именно эффектатым ден пена вот порошок куда вот он покуярта. Я хочу сказать покуярты. Это барата колбастун ден. Именно потому покуяран. Алёна, Антон, я бу эпоксидный самоланнан уле жарык эйгин туна нам сувутта. Кенди баллана нха олок кие хара уле лакай. Любой кейк он пойди результат так пая только ник уже результат пар болар он налог кей тюхе багар фантазилан огрун сет бесконечно краска вот я подла бы лахти ага бумагу буквую каз биди энгер то с папалашка нам буквую вот я вот Бұл бір көрәтті сұрый бұд, эпоксидный сымаланнан столешінса оңырғықтарын септу деней күттір. Оңырғыққа әп. Әлбәқ сымалалары болуы дейді? Онын әлбәқ барары, ха. Әлбәқ барар. Түхі үйелек болуы, қолы бір столешінса. Дәйін бір столешінса оңырғы аңарда сымала бәдінен тұрбат. Тұғылығы онын Специальные лахтар балар, он может быть салфетка надо было столько. Если бы горы бутар, беги короче дербит, бери бутигар, котгар эрлях короче дербитигар махтана бут. Иты курд иты таргетем беги хасуретурун. Уну котар реакциялар до дебитер мылница онрока син до дебитер мылницалар. А мылница онрока хеп. Именно ванна гаденник онроллар. Реакция лава да. Пластмасс и колон калакини. Он там был колор и это урор бутугар манник формалары атыланалар болгади. Бейме заказтан ло бардым. Раз формалар барыта балар. То бейха келеди ме оруктун сепаматтары. Мен жок жок скайкат ло маттар. Оно анал манник молт денлер болгади. Молт ден болра ха силиконовый молт. Манды күтөк күтүн себебит, онда же бул раз үңүнен, краскынан, онда бул блускаларынан кергетектерин септе. Магыңа атыланар иттерде агар туктаганы уратыта суук, эссе тупсага көрүнөктөрдү. Тек одан сагалыйбыт. Амбастан кандай деген? Амбастан болду беги. Бул берекпитин урукпусу. Берекпитер болгону мындык мас өңүн бетинен калырыбыт. Прозрачный смола урдут. Он на камеше байты көстер, натуральный байты. Ага, бу кас күн оңғылдар идене ипыттар, ага, бу инене эддетен харды бұд. 10 минуте егер, бір час егер. Ага, бір часынан уже белем оңғылк болан тұқсыр. Онтан бүтінню қатара сүйбет 4 час, онын хасын батчаға қолабыр бұ паднос бұд белем болар. Белем болар. Потом барам бут маннер, кондурен беребит, он бутом булдурабит. Бир квадратный метр иенге тюхе материал бар регене иттар. Онна бардын де туспа хотту қынады, қандык имена смала боларын биле қынады. Иттеттер.
Ото холовур бүгүн биги сүйс сүрбе грамм куттук ди. Он кабыт бу поднос бетине төгөнү холовур. Үрбедаттах. Үрбедаганы отуттах картынаны оңрор эп боллакка теги сүйс сүрбе грамм. Самалагаттан көрө кутуна да, кандык самала болаттан. Так, бирюзовый бүтүн кутабыт. Кине манды кубагас пай болар. Шөй бадык кадак бара урук кыып. Ондон каттагына жой койдон калар. Эп, бу бир көрөтчү бит ыйыппыт, эпоксидный самала күн отугар өңүн сүтерер до колобор чагы. Настенне чагы дебиттер. Истене гаянар чагы. Чагы турун хеп аха. Олох прямой луч дибет булла деген бир жегидер. Чагыны оролор келендер үндү көбүлөн оролор. Арас камысканы, таастыры, тоонукка хеп, ракушкалары. Орохтор эсе өрүс тагын эме тууганалар же. Тууганан, тууган булла ди. Чөй байды кыстыр. Мария Петрова гайлдыты бара жыппыт кине бу. Тагы мостага телгет бите өрүс тагын онун өрүтүгөр. Бу сымаланы куппут эте. Откада ул синтрени ди бу на жебу. А макытылын устун камы жыр курду кыстыр эте. Бебит материалы бүтүн тууганыкка хеп. Гирбари ин камыябыт. Бен хайын хашы хебекке ойнар дирас. Оны бардын кенеге катаран эми оттамастан оңдук кайып. Сен то бу смола кили араха төгөл багы денер ыйыптар. Тоо араха да. Бу касарастак болор бу смола усайнын да. Бу элбек болдуга атып дийчилик кетти бу хобу тенчелер тенге. Атыга мен холобора ни тенге атланалар. Иген бикке хеже болор. Араха элбек. Ата караха элбек болади. Именно туга производителя кандыгыттан. Сеп, Алена жаттырген хаустык камсадыкка бир эмелик чугаханерер. Билген көрөчүлөр битигер анан же. Эмин таһарат битигер. Аха, манан каян көрдүрөк бит. Фенинан. Кайда ол эле битин көрдүрөк бит. Морабыт. Морабыт жеңи келгенлер. Сүрүнгөн үсөңү тугана бүтти, онда бул калдыгыр. Бир сувай. Онда маган. Сок, онда маган. Онда баратын сабак бүтүн ады болот. Основа болду. Сасыр да кофе ни херге, холора подноска. Асуран барандар кофе хек бүтэ дегендер, оран баралар келет. Мора хатты да тыкер кере. Эгелдер боллажы. Так. Тархатабы барды. Кеге кас күн өрөнүнө гана бу смаланан үлелери багылган сүбү денер ыйыптар. Онна беги бу курс бутугар 3-4 күн өрөтө бит. Туган ыксыр булактарына калары 3 күн өрөтө биринчи. Так, 4 күндөн уже билем. Мен хама жүрүнө бу смаланын үлелерге инсана бар. Сото учета грамма болгоди. Ага, самое главное хепке ыйык кына да баратын соттан. Ондаптан эме өндүргөн эме хепке жөрөлөр кана да. Мандык пена бутун кутабыт. 2 эмбит колбоор сиригер. Берекке коюу огусту кутук бутуна да. Берек келбек пеналак болот ди. Онда эме канын урукун баракын. Алмын урталыгын. Так, сеп. Фен бутон колбугут. Доктор арксын саж жүрөт. Өдөрөмүз. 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 Продолжение следует...
Пайнере, когда ходу по буду, ванну ходу куче бай пенкала, да? Ванна салгарн тахарабут. Кня каян дагана ванну онгулдан баран салгарн тахсахтах, ожо юбут, от нуробна еще бай кастулях полар кладкай. Сеп, он тон юдитигер, джебу ракушкалар бутын, раз кумахтар бутын кутар боллак бутын. Ага, мандык раз ракушкалар баалар, урталан бут. Урталан барам бут, биги көне сирге остол бутыгар турора бут, хасын батчага поднос бут белем болуға. Күндікөр ачылар манан сақаставатаға соқтары, бүйінгілетін кемін түргір сүйек қадири. Сүйек қадири.